Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv rov qab tuaj tham ib zaj neej neeg rau peb Hmoob tau kawm txog ntawm Hmoob txoj kev mus yos hav zoov es ntsib tej yam teeb meem rau lawv tus kheej. Kuv yuav piav me ntsis ntawm kuv qhov teeb meem uas yav tas los es kuv txiav txim siab tsis mus yos hav zoov lawm. Zoo ib yam li uas Tsab Vaj lawv pais yos hav zoov lawv muab tus me nyuam tub ntawd tua tuag ntawd, qhov no yeej muaj tseeb na. Yeej tsis yog Tsab Vaj nws txhob twm tua, kuv twb luag ntsib ib qho zoo li ntawd kiag rau kuv tus kheej, kuv thiaj txiav txim siab tsis pais yos hav zoov ib zaug ntxiv lawm. Ntawm tsev neeg Hmoob Hawj thiab Tsab Vaj es lawv tua tus me nyuam no mas kuv yuav tsis cem thiab kuv yuav tsis hais dab tsi vim tias tej yam tshwm sim ntawd yuav raug leej twg yeej tsis paub li. Tsuas yog pab lawv tu siab tias tus me nyuam tub ntawd nws tseem tshuav lub neej ntev ua, es yog vim li cas nws ho mus raug lub qhau zoo li ntawd. Ces kuv yuav tsis hais dab tsi tag lawm, kuv yuav muab kuv zaj dab neeg uas yav tas los yog ntawm kuv tus kheej ntiag tug no coj los piav ib yam li qhov tshwm sim li lawv qhov ntawd na. Xyoo 1991 ntawd kuv los kawm ntawv nyob rau lub zos Ladysmith ntawd, ces peb muaj ib co phooj ywg, peb muaj plaub leeg, peb mus tua rau nram av private nyob rau hauv Amelikas ib daim av. Peb thov Amelikas tso cai peb mus yos tua nas ib yam ntawd na. Ces peb sib faib ces kuv thiab kuv ib kwv tij no wb ho mus rau ib qho, ces lawv cov no lawv pais rau ib qho. Tus Amelikas lawv muaj ze yim caum ib kawm ces thaj av no mas muaj muaj nas na, ces peb pais ces zaum ib zaum ob peb pais mas tsis muaj dab tsi na, tab sis zaum peb peb pais ces kuv mus pom ib tug nas seej seej, ces kuv tib phom rau tsis raug. Ces tus nas khiav kiag tom ntej nce kiag ib tsob me nyuam ntoo, ces kuv tib phom rau tsis raug, ces tib plaws rau hauv, khiav ceev ceev nce kiag tus pem toj tus ntoo loj zog, ces nws khiav kiag mus nkaum saum ib qho tsaus tsaus ces yog kuv tsis cuam xim ces kuv cia li los tua ces yeej xa tus Amelikas ntawd kis lua los thiab os. Rau qhov tus Amelikas no mas nws tuaj tua mos lwj hauv na, ces kuv twb tsis paub tias tus Amelikas no tuaj tua mos lwj nyob hauv na. Mas tus tswv mas nws laus los tus tswv tsis tuaj, tab sis tsis paub tias tus Amelikas tuaj qhov twg tuaj. Ces kuv tsom tsom mus txog ntua rau saum ib ntaj ntoo yuav mus saum ntsis ntoo na, ua cas ib tug Amelikas no cia li tsaus ntsuab ntsuab tua mos lwj tua ib rab hneev. Nws tsis pom kuv, tab sis kuv pom, kuv tsom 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 ces kuv, ua cas muaj ib Amelikas nyob saum ne, ces kuv pom ces kuv cia li rov qab twb ywm ces kuv thiaj li los mus rau tom kwv tij no ces peb thiaj los mus rau nram cov phooj ywg hais tias, kav liam peb txhob yos lawm, rau qhov muaj ib tug Amelikas zov mos lwj nyob no, yog peb tua pig pig pag pag ces tsam tus Amelikas no tsis nyiam no ces peb thiaj los lawm. Qhov ntawd yog ib qho teeb meem uas tsis zoo kiag, yog tias tsis xyuam xim ces los tau los tua ces yeej xa nws thaub Amelikas no kis lua tsaus ntoo los na. Qhov no yog qhov teeb meem uas peb Hmoob tsis xyuam xim ces lam tau lam tua nas ces yeej tua raug neeg no ntag na. Ces qhov thib ob, zaj neeg thib ob no mas qhov teeb meem no mas yog peb mus yos hav zoov rau tua mos lwj kiag nyob rau zone 33. Thaum peb mus tua mos lwj no mas muaj ntau pab Hmoob tuaj hauv ces muaj ob tug txiv tub vauv thiab yawm txiv. Ces tus vauv no mas yog Hmoob Vaj, ces tus yawm txiv no mas yog Hmoob Lauj. Kuv paub lawv npe zoo zoo tab sis kuv tsis muab lawv npe coj tso rau no, tsam lawv ho tsis txaus siab ces kuv muab piav li no rau nej kawm, nej kawm. Ces qhov teeb meem ces nkawd tuaj ntxov ces los ob tug mos lwj ces nkawd xa ob phom ces ob tug mos lwj ntawd nws tsis tau tuag ces khiav mus rau Amelikas av, private av. Ces thaum no nkawd thiaj caum qab mus nkag mus rau pem Amelikas av. Ces nkawd tua tau ib tug mos lwj no ces nkawd cab los ces tus tswv teb, tswv av no thiaj li taug qab tuaj. Ces nkawd paub nkawd plaub mob los ces los yog nkawd tsis paub ces nkawd cab los txog private land, public land no ces nkawd thiaj muab txhoj vais ces nkawd khiav mus tsev na ces peb tsis paub. Ces peb muaj peb leeg na, ces kuv thiab kuv tus tij laug thiab tus yawm yij thiab nws cov kwv tij mas mus rau sab zov av public ib sab lawm ces peb mus zov rau ntawm hav dej ces tus Meskas thiaj tuaj pom nkawd. Ces thaum no kuv ho nyob rau sab roob sab tim no ces nkawd, tus tij laug thiab tus yawm yij nkawd mas sib raug ces nkawd tseem nyob ntawm uas kwj deg ces nkawd ua lub tree stand no ces nkawd pheej qw loo ntawd ces Meskas tuaj soj soj ces pom nkawd ob leeg ces Meskas tsis paub tias peb muaj tsib rau leej tab sis tus yawm yij Hmoob Muas no mas nws muaj cov kwv tij nyob rau sab av tom ub lawm, mus nyob zov av public lawm. Ces Meskas thiaj xa ib phom ob phom rau ntawm nkawd ko taw ces cem nkawd hais tias nkawd mus nyiag tau mus lub dab tsi hauv Meskas daim av qw qw no ces kom nkawd get the fuck out of the land, yog tseem mus nkag hauv daim av ces nws yuav muab nkawd tua no ces kuv nyob saum roob kuv tsis hnov ces kuv hnov phom nrov ob teg ces kuv xav tias ntshe nkawd tua tau mus lwj tsam tsis muaj tus pab nkawd ces kuv los ces Meskas qw qw ces Meskas niag yawm yij Hmoob Muas ces khiav los tso kuv ib tij laug pov tseg rau ntawm ib lub pob zeb ces kuv thiaj li los coj tau kuv tij laug ces yog Meskas nkaum yog Meskas thiaj tseem qw qw cem ces kuv thiaj li xuas phom luaj rau sab tid ces yog Meskas khiav nkaum tag ces kuv thiaj coj tau kuv tij laug los ces qhov no qhov teeb meem qhov no tshwm sim rau xyoo tom qab uas Nchaiv Suav tua Meskas pem Ladysmith ntag ces qhov no yog qhov uas cov teeb meem mus yos hav zoov ces koj tsis ntsib ib yam ces koj yeej ntsib ib yam xwb. Mas peb ua neeg nyob yog peb mus yos hav zoov na, peb coj poj niam me nyuam mus ces yog thaum koj mus ntsib cov teeb meem zoo no ces koj yeej daws tsis laib li na. Yog koj coj poj niam mus ces kuv muab hais ib qho example tias yog koj coj poj niam mus hav zoov yos hav zoov na, es los peb tug Meskas no lawv muaj phom ib yam koj na, lawv muab koj khoo. Thaum lawv muab koj khoo ces yog koj poj niam zoo nkauj ces lawv muab koj poj niam coj mus ua dev npua ces kawg koj quaj quaj ntsia ntsia xwb, lawv ua tas lawv kawg muab koj ntaus kom koj tuag los yog lawv muab koj tua na, qhov no peb Hmoob tsis paub tag li. Yog koj coj ib tug me tub li uas lawv cov Hmoob Hawj thiab lawv cov ntawd mus ntawd ces tsis ntsib ib yam los yeej ntsib ib yam mas qhov no yog kuv feel sorry rau lawv tsev neeg ntawd. Peb yuav mus yos hav zoov no mas peb xyuam xim tiag tiag. Peb tsis tsim nyog peb yuav mus muab peb txoj sia coj mus pauv cov niag nas thiab cov niag mos lwj ntawd. Meskas no luag hunting no yog ib qho uas sport rau lawv xwb na, peb Hmoob es yuav mus tua nas coj los noj coj los muag. Qhov no tsis tsim nyog kiag, Hmoob lawv tsis paub txoj cai tias koj tua nas coj los muag txhaum cai na, Hmoob muag ib tug nas 20 dollar tiag na. Mas yog ranger tsis paub xwb, yog ranger paub nej tua nas muag mas ranger muab nej pab mais hnyav, tsis paub tias lawv yuav nplua nej ib tug puas tsawg na. Kuv hnov tias ib co Hmoob mas lawv nplua zoo li ib tug 500 dollar diam thiab no lawm. Mas qhov no yog kuv muab coj los tham qhia rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob, yog nej hnov kuv cov qhov clip no lawm nej thim xav thiab nej tseem yuav mus yos hav zoov los nej pais nej tus kheej xwb, txhob coj poj niam me nyuam mus. Yog nej coj poj niam me nyuam mus ces qhov no yog nej qhov weak point uas cov neeg phem ua tau rau nej, nej ua tsis tau dab tsi. Qhov tshwm sim nyob rau hav zoov ntawd mas nws muaj dab muaj tsi tiag tiag na, nws tsis yog dag na. Kuv muaj ib tug npawg, nws tau piav nws tus kheej rau kuv. Lub sij hawm ntawd lawv ua qaib nyob rau Arkansas, ces nws thiab nws tus tub nkawd mas ib leeg mus ib sab roob, ces nws mus ib sab kwj ha no na, ces nws tus tub mus sab roob tid. Tab sis nws tus tub mas tsis ntshai ntshai ces tsis tshua mus yos hav zoov ces tsis kam mus deb ces nws ib leeg mus ces nws mus pom ib tug miv, ib tug plis, Hmoob tias plis tab sis Meskas hu bobcat, tsab tsab twm ces nws muab tua tuag ces lub tus miv no mas lub qhov muag ntsug ntsug ces Hmoob hais tias yog poj ntxoog los yog tsov si no na ces muab tua tuag ces nws thiaj hu kom niag tub los ev no mas niag tub no mas kuv yeej tau nrog nws tham thiab, nws ev tus miv no mas hnyav tag tag li. Ces nws ev ib leeg nqa coj mus rau nram lub fais ces nws txiv ho mus, tus npawg no ho mus rau pem hav zoov loj ces nws ev txog nyab lub yus muab tso ntawd ces nws pom ib tug xyw, Meskas tias dog shadow, ib tug xyw ntawd ces caum nws qab, mas tsis muaj ko taw no zoo tus neeg tab sis koj yeej tsis pom lub ntsej muag li. Ces nws thiaj xuas phom tua tus xyw ntawd ces ploj lawm. Ces nws txiv los nws txiv tias, koj tua dab tsi tub? Tsis paub txiv yug, muaj ib niag zoo li ib tug duab ntxoov ntxoo caum kuv, kuv tua na, hais rau nws txiv. Ces nkawd los tsev ces twb tsis tau Twb tsis tau ntev na, ib ob hnub xwb ces lawv yug tau ib niag dev, cov niag dev lawv hu pit bull no, lawv nyob rau Arkansas na ces muaj ib niag dev loj leeb los tuaj ncaj rau lawv daim av hauv ces lawv muab lawv niag dev no tso mus tom tus dev no ces tus dev no yuav tuag tsis tuag ces nws tus ev tus miv no ntag, nws tua, nws muab rab 12 coj los tua kom tus aub nws tuag rau qhov lawv tus pit bull muab tom yuav tuag tsis tuag na. Ces nws ho hlub thiab ces nws tus kwv mas yog ib tug leej football yeej neeg loj loj na ces lawv ua ib tsaug ib tsaug ces nws tus kwv nyob tom pem hauv pem ces nws nqa rab phom tuaj ces tab tab kuv muab niag aub tua kom tuag rau qhov tus aub nws txom nyem lawm ces nws hais no tas ces nws xa tib phom raug niag aub na, teb nws tus kwv hauv siab ces kwv tuag kiag ntawd. Qhov no yog qhov tsis paub tias yog tim qhov twg, xyov yog tsis safety, tsis feel safety, tsis feel safe los yog tsis muaj qhov safety coj los tiv thaiv thiaj tua raug yus tus neeg. Mas muaj ntau yam tshwm sim rau peb Hmoob, peb yuav tau thim xav, txhob mus yos yos hav zoov thiab. Tos cov kwv tij Hmoob Nplog lawv mus yos yos hav zoov no mas nyob Nplog teb tsis muaj nqaij noj ne, ces yus yuav tau pais yos yus poj niam me nyuam thiaj tau noj ces yus thiaj pais. Peb cov nyob Nplog teb los lawv pais yos yos hav zoov lawv tsis tham xwb, lawv yeej tham tham rau neeg, dab neeg saum no lawv yeej ntsib ntau yam teeb meem thiab. Tab sis koj mloog mloog ces koj xav tias tej yam ntawd yog dab neeg xwb, tab sis tiag tiag yeej yog qhov tseeb thiab os. Mas peb nyob rau lub Amelikas teb chaws no mas yus yeej muaj muaj nqaij noj lawm, muaj muaj txhua yam nqaij rau yus noj, nqaij ntses los koj yeej xav noj los yeej muaj, nqaij dab tsi los koj yeej noj tsis wb li. Es peb txhob mus phov phov ua txog thaum kawg, kev ploj kev tuag, kev teeb meem no los caum rau yus ces yus yuav ntsib qhov teeb meem zoo li ntawd. Ces peb yuav tau muab tso tseg. Kuv tham me me dab neeg neej neeg no pub rau peb tau kawm thiab. Es peb tsis txhob yuav mus yos hav zoov tas mus li. Peb Hmoob mas kuv yeej mloog ua ntu zus, muaj ntau ntau case yeej zoo ib yam li no. Peb Hmoob mas raug ploj raug tuag txhua xyoo na, ib xyoos tuag ib ob tug peb tug li na. Kuv muaj ib zaj uas tus phooj ywg Hmoob Yaj, nws twb mus yos hav zoov tab sis nws yog tus uas tua hneev di, nws nyob rau saum tsob ntoo, muaj ib tug tub hluas Hmoob Thoj tuaj ntsia nws zoo tus nas xa tib phom mos txwv teb nws qhov ncauj, xyov yog nws muaj khoom zoo los ua cas mos txwv thaum thawv nws yuav luag tuag. Nws thiaj los muab yog tub hluas Hmoob Thoj nplua tau ib phav los kho nws plaub tib tag. Tab sis yog tias nws tsis muaj khoom zoo tiv thaiv nws ces ntshe ib phav nws twb pab tsis tau nws txoj sia nws twb pais zoo ib yam li cov teeb meem uas peb Hmoob pheej sib sib tua. Tsis txhob txwm sib ntxub es sib tua. Accident li Meskas hais mus yos hav zoov, tus neeg twb tsis paub tias koj nyob tom hav zoov ne, nws tuaj ces koj nres koj ib qho chaw ces tus neeg nws tuaj nws ib qho ces nws caum nas, thaum no ces nws tua nas, tua nas yuam kev na, tsis yog tua nas tua yus. Nej yeej hnov cov teeb meem ua ntu zus na, es xyoo no nej mus yos hav zoov ces xyuam xim thiab ceev faj tshaj plaws na cov kwv tij na. Es kuv zaj neej neeg ces kuv muab coj los piav me me no pub rau nej xwb. Lwm lub sij hawm kuv mam rov qab los piav dua. Nyob rau hav zoov no yeej muaj tus tim tswv, yeej muaj dab muaj xyw, cov neeg sib ntaus sib tua rau daim av coob tuag coob ntau npaum cas yus tsis paub. Kuv tsuas los ntsib nej no xwb na.